So hey friends, welcome back to English conversations in Punjabi. आज आपला lesson है energy flow in a circle of life. Energy pyramid overview. आ हैगा energy. इस energy ਦੇ ਵਿੱਚ an energy pyramid shows energy decreases from one level to the next. The base of a pyramid producers has the large amount of energy. As you upward, the pyramid gets narrow because less energy is secreted. An example of pyramid energy da wala. But saying लिखा है थोड़ा बहुत. मुंडा लाया भी इंदा दिखा pyramid. All producers ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦਿੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਮੰਗਦਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਚੀਜ਼ composers decomposers ਇਹ ਹੈਗਾ ਸਾਰਾ ਐਨਰਜੀ ਦਿੰਦੇ why is energy decreases organisms use energy for daily activities moving, growing, staying, and warm. Only a small amount of energy remains to pass the next level. Energy ਜਿਹੜੀ ਆ moving, growing, and staying warm. ਇਹ healthy ਵੀ ਆ ਇਹ ਰਹਿੰਦੀ ਵੀ ਆ healthy ਵੀ ਆ ਉਗਦੀ ਵੀ ਆ ਤੇ healthy भी है उगदी भी है तो रहती भी है निक्की जी एनर्जी होंदी है ताकि नेक्स्ट लेवल पास हो जाए जिन्हें पिछले लेसन जब कराया सीगा कंपोजर्स के बारे में ना दी आ चीज़ है तब पहले दस ऐसे तो एग्जांपल ज़्यादा अंदर से जो ना पर जाने की वीडियो ना देखी हुई वीडियो तो जाके देखो the 10% rule ये भी एक रूल है जो तुम पहले दस्या उस वीडियो च ये रूल जिहड़ा हैगा when energy moves from a tropical level to the next 90% energy lost 90% of energy lost, usually as a heat. Only 10% energy is passed on. Idea. जब पिछली टॉपिक थी ना, पता नहीं तो कैसे हुआ. Sorry मैं हजी किया. Only 10% is passed on. Heat loss. Every transfer releases heat into environment. This is why food chain usually have on G4 links. There isn't enough to support many levels. Energy 10% of energy of the sun तक ही देती है तो बाकी सारी लॉस हो जाती वेस्ट हो जाती है वगैरह बस 3 to 4 links are food chain share the next chapter the next month top achievers private school incorporated the exam that year top achiever private school incorporated नहीं बताएगा जाके वीडियो सर्च मारो अगर लेकिन सब्जेक्ट को कंपोज में उत्थे पढ़ता हुआ तो मेरा नाम ले ले तुझे मैंने बुला लियो पर मैं स्पेशली मैं
ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਹੈਗਾ ਸਟ੍ਰੇਂਜਰ ਜੇ ਮੈਂ ਸਟ੍ਰੇਂਜਰ ਮਿਲਦਾ ਵਾ ਤੇ ਆ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਪਰ ਜੇ ਜੁੜੀ ਮਿਲਦਾ ਵਾ ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਦੂਰ ਹੋ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਗਾਰਡ ਨੂੰ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਪਿਸਤੌਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। Oops, जायची भाजी घे ना चल कोई बात नहीं गैस इस माइंड ना करो ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਲੇਜ਼ਰ ਪਰ ਟੀਵੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੀ ਮੈਂ ਸਕੂਲੇ ਚਲਾਉਂਦਾ ਨਾ ਮੈਂ ਸਕੂਲੇ ਚੱਲ ਪਾਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਰ ਲੱਗਣ ਦੇ ਇੱਥੇ ਲੱਗਦੇ ਮੈਂ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਬਣ ਜਾਏ rule of decomposers are bacteriophagy break down organism when they die a decomposer bacteria ਵਾ Fiji ਵਾਲੂ Fiji bacteria Fiji ਜਿਹੜੀ break down ਹੋ ਕੇ ਮਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਜਿਹੜੇ livers ਖਾਂਦੇ they return nutrients to the ecosystem and it is still lost as energy in the process इतना भी है जिंदे पर मार चुके और ये तो लॉन्ग रन एक बंदा होता जगह आगाम पिनोई Janam Saklendogia developed before rice and runs developed by fortitude rice enhanced with the vitamins B. Apple vitamins B rice before rice help improve nutrients in the Philippines. In the Philippines help catch the nutrients available ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਨੂੰ vitamins B ਘਾਟ shows how science and farming supports human health. ਇਹ ਬੰਦੇ ਨੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕੱਢੀਆਂ ਕਿੰਨੇ ਦਵਾਈਆਂ ਕੱਢੀਆਂ ਇਹ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡਾਕਟਰ ਆ ਪਰ ਹੈਗਾ ਸਾਇੰਟਿਸਟ ਇਹਦੇ ਬੰਦੇ ਉਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ 20 ਕੱਲਾ ਫਿਲੀਪੀਨਸ ਸੀ all around the world ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਵਿਟਾਮਿਨ B ਦੀ ਘਾਟ ਆ ਵਿਟਾਮਿਨ D E ਵਗੈਰਾ ਸਾਰੇ ਇਹਨਾਂ ਵਿਟਾਮਿਨ D ਇਹ ਪਹਿਲਾ ਬੰਦਾ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ ਵਿਟਾਮਿਨ B ਰਾਈਸ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੱਢੀ ਆ ਤੇ ਪਤਾ ਕੀ ਸੀਗਾ ਸਾਡਾ ਸਾਇੰਟਿਸਟ ਸੀਗਾ ਤੇ ਡਾਕਟਰ ਸੀਗਾ ਇਹ ਸੀਗਾ ਇੱਕ ਫਾਰਮਰ ਤੇ ਹੈਲਥ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਨਾ ਫਾਰਮਿੰਗ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਤੇ ਇਹਨੇ ਦਿਖਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਸਾਇੰਸ ਕਿੱਦਾਂ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਆ ਫਾਰਮਿੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਉਹ ਦਿਖਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਫਾਰਮਿੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਇੰਸ ਹੀ ਚੱਲਦੀ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੀ ਹੈਗੀ ਤੇ ਉਹਨੇ ਕਰਕੇ ਵੀ ਦਿਖਾਇਆ ਹਰ ਕੈਮੀਕਲ ਵਗੈਰਾ ਫਾਰਮਿੰਗ ਤੇ ਲੱਗਦਾ ਜੋ ਕਿ ਕਿਤੋਂ ਮਿਲਦਾ ਲੈਂਡ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਇਹਨੇ ਪ੍ਰੂਫ ਕੀਤਾ ਵੀ ਸਾਇੰਸ ਫਾਰਮਿੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਸਪੋਰਟ ਹੁੰਦੀ ਆ ਹਿਊਮਨ ਹੈਲਥ ਸਾਰੀ ਦਵਾਈਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਫਾਰਮਿੰਗ ਚ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਾਂ ਐਨੀਮਲਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਐਨੀਮਲਸ ਵਾਲੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੇ ਪ੍ਰੂਫ ਕੀਤਾ ਪਰ ਇਹਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਮੈਨੂੰ ਫਾਰਮਿੰਗ ਦਾ ਕੀਤਾ decompose बस हम इतने अपना एंड करते हैं छोटा हो रहा पर पर बहुत कुछ मिला ना बहुत कुछ मिला ना Thank you for watching. For more updates, subscribe English Conversations in Punjabi. Bye.